Ndatomboye ahubwo ihinguriro Sosumo. Ihinguriro Sosumo ryatanguye rizana umwimbu ungana gute w'isukari? Uno munsi bimbura ibingana iki? Mugabo baguma bashaka guhembwa, badashaka kwimbura umwimbu nk'uwahabura kera. Ugasanga jewe nije nzoja kuvuga kugira tuzuze umwimbu, twogira iki muri Sosumo. Ugasanga bariyicariye baranezerewe, abakozi ntibabone ko buca bataha. Nabibabwiye, umwana apfuye umuyaya acataha. None hari ikinyoma kirimo yoguma ari umuyaya w'ibiki? None umukozi wa Sosumo azoguma ari umukozi wa Sosumo? Sosumo yatembaga, mugabo umwimbu uriko urahoka, babona nta na kimwe bariko barakora. Ubu nasabye abagwizatunga abandi nabo bagire irindi hinguriro rigira kabiri. Erega umuti je ngoma ndawurondera, aho mwebwe mwociye mumufasha guhinga umuti isima. Nimumbwire ahantu na hamwe, umutumba n'umwe murabona mu Burundi utari mw'ishantiye. Abubaka ni benshi. Ubu turiko turiyubaka, twubaka igihugu. Ahantu hose uca ni chantier, aho uca ni chantier. None mugomba isima ice yirema? Kora amahinguriro y'isima. Nasabye yuko mu Burundi, kandi ivyo duhingura biriho, hakwiye amahinguriro n'imiburiburane. Abagwizatunga be banyu ubaka amahinguriro menshi, iyo sima izoca iboneka. Ariko hari ikintu kinezereza: iyo abantu barize ko babuze ibinyobwa, jeca ndyoherwa. Kubera iki? Camenya ko batunze. Umunsi umwe naraciye ahantu, hanyuma abenegihugu baho baramvumba ngo turanyotewe mutama, ngo turanyotewe. Nibabaha ibido y'urwagwa ngaho, bayirengera ko barayinywa, bahejeje bacata kumbwira ko hewe urazi inzara iri ngaha, ntimurahumba. Niyo haba hari inzara, mwari kumwe bati muti tugurira imikate. Uwo murazi afise indinganizo yo kuja kunywa inzoga ninde? Uwo muntu afise indinganizo yo mwiwe, muntu adahimvye afise indinganizo yo kuja kunywa inzoga, mukavuga muti tugira tugire yegere yegere grève kubera inzoga zakenye, kubera mufise ibihera vyinshi vyo kurya, vyo kunywa. None hari uja kunywa inzoga abana baraye ubusa? Iki kirangiro acabona ko mutunze, kandi nivyo. Ahantu hambere havugirwa ubukene ni mu kabare. Uzubona ariko arashikura inyama n'ihenekene, ngo ubukene buraho tuzovamwo gute? Niho hambere mu kabare bidoga ko bakenye. None muriko muvuga ko ntahazi? Ndahazi ibivugirwa mu kabare, naje narakagiyemo. Mugabo je sindi umuntu avuga ngo urumva ngo isaha izi ngo ndaja kurima, ngo hanyuma isaha izi nazo ngo nce nkora iki naco, ngo hanyuma izi saha ngo nce nja kunywa. Hari umuntu arigera apanga iyo gahunda gahera kurira mu binyobwa birabuze? Aho ntuzeye igitoro, ngo leta nigira ikivuze igitoro. Iyo ndababwiye nti ngo tugire umwimbu, dushore hanze, tuzane amahera mvamakungu yo kugura igitoro, imiti, mwese mwirabira hejuru. None muzi ko ayo mahera mvamakungu aca avahe? Imiduga ngaha ihari ubu, imiduga ihari igwijijwe na gatanu ku miduga yari ihari mu 2016. Mugabo sinda abinjiza amahera mvamakungu, sindabona ubuzanye n'imiliyoni na zitanu. N'amahera ari kuza, abashoye inzahabu, bashoye amakorota, amahera yose bayahejeje hanze, ntibayazanye. None mugomba duce tubikura he? Tuca tubikura ayo mahera acava he ngo tuyarondere? Noneho uba urumva n'ibihuha vyahubutse, muzohava muvuga ngo genda uhagarike ingwano muri Ukraine kugira turonke igitoro. None ntihariho abahora bambwira, urabona ngo imvura imaze igihe itagwa, ngo uraba uko wobigenza. Rega bazi ko umukuru w'igihugu ashoboye vyose. Nk'ubu niho buri uvuga ngo none nk'umukuru w'igihugu ntiyongera guhagarika ingwano muri Ukraine kugira turonke igitoro. Harimo uwo mwoza mwumva avuze uko, cyangwa guhagarika coronavirus kugira ngo ibintu bigende neza. Tuza turamenya mugagira ngo nivyo. None ko nitwa Sebarundi, hari igihe kimwe ariko ndidodomba, ndiko umenga ndiko ndongora abantu, umenga ntibakanura neza, barahumaguza. Nyabaye yaciye ambwira ngo reka shaka uvyemere, ngo urinda yahundwa, ngo ugomba turirire nde?